Hey, komm, gëss de mer eng Paus? Ah, waart nach e bëssen. Hey, du hues schon laang geschafft, et ass Zäit fir eng Paus ze maachen. Komm. Elo eng Paus maachen, wann ech lift, et ass Zäit. Bon, also Paus, ok? Spiderman, haut maache mer d'Positioun vum Batman. Nee, Paus! Dat ass eng Acro-Yoga-Pose, déi heescht De Bett. Eng Fiedermaus, déi mam Kapp eroffält. Kuck hei. Jo, eng Fliedermaus ass kee Batman. Ma dach, Batman ass Fiedermaus op Englesch. Pardon. Awer mat Man. Also, Monsieur Kikes, komm heihinner. Also, ech maache meng Féiss op däi Kikes. Du gëss mer deng Hänn do hannen an da kënns de, dann drécken ech dech erop, ok? Wéi wat? Wéi wat? Een, zwee, dräi, ëff. Deet scho net wéi? Nee. Ok, voilà. Elo, elo muss ech deng Schëlleren huelen. Elo huelen ech mat de Schëlleren. Dat ass villäicht net déi ganz, ganz richteg Aart a Weis, mee lues. An da kann ech elo hier. Waart, waart, ee Moment, ee Moment. Lues, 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 lues. Ganz gemütlech, ganz gemütlech. Voilà, hues deng Been wéi e V an dann erof, dann hänks de do wéi den Batman. Super! A fir erof gëss de mer deng Hänn, gëss mer deng Hänn an da kënns de mat de Been erof op meng Säit, bei mäi Kapp. Erof, tschack! Jo! Bravo! Bësse Glas Jus, dat Multivitamin.